in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Credo in Deum, Patrem Omnipotentem, Creatorem Celi et Terre, et in Iesum Christum, Filium Eus Unicum, Dominum Nostrum, qui conceptus est Spiritus Sancto, natus ex Maria Viecine, passus su Poncio Pilato, crucifixus mortus et sepultus. Descendit ad Inferos, tercia die resurrexida mortuis, ascendit ad celos, Sed et a tecta patris omnipotentis inventuro resurrecti caros vivos et mortuos Gredue in spiritum sanctum sancta ecclesiam catholicam sanctorum communionem remissionem peccatorum Canis Resurrectionem, resurrectione vitam aeternam amen pater noster qui es in celi sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sic ut in cielo et in terra panem nostrum quotidianum da nobis hodie et imite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus, quia tauci at nobis fidem. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui, Iesus, qui corobar nobis bem. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora motis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui, Iesus, qui perficiat nobis caritatem. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, Nuncet in hora mortis nostre. Amen. Gloria patri et filio et spiritui sancto, erat dim principio et nuncet semper bei et in secula seculorum, Amen. Wir beten das erste freundreiche Geheimnis, dein Du Jungfrau vom Heiligen Geist empfangen hast, und bitten um die Frucht des Geheimnisses, nämlich die Tugend der Demut. Wir opfern dir auf, Herr Jesus Christus, dieses erste Gesetzchen zu Ehren deiner Menschwerdung. und bitten dich durch dieses Geheimnis und die Fürsprache deiner heiligsten Mutter um eine tiefe Demut des Herzens. Pater noster qui es in celi sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et imite nobis debita nostra, sicut et nos timitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nosa malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta Tui mulieribus et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis, peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis, peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatorimus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria, Patri, et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesu, dimite nobis debita nostra, salva nos ab igne inferiori, Per in Celum omnes animas, presertim eas que misericordie tue maxime indigent. Amen. Wir beten das zweite, freundreiche Geheimnis, denn du Jungfrau zu Elisabeth getragen hast. Wir bitten um die Frucht des Geheimnisses, nämlich die Tugend der nächsten Liebe. Wir opfern dir auf, Herr Jesus Christus, dieses zweite Gesetzchen zu Ehren des Besuches deiner Mutter, bei ihrer Base Elisabeth, und bitten dich durch dieses Geheimnis um die Fürsprache Mariens, um die wahre Nächstenliebe. Pater nos, qui es in celis sanctificetur nomen tuum, ad venia drängnum tuum, fiat voluntas tua sicut in celo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et imite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos amalo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatorimus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesu, dimite nobis debita nostra, salva nos ab igne inferiori, perduc in celum omnes animas presiatim eas, que misericordiae tui maxime indicent. Amen. Wir beten das dritte freuenreiche Geheimnis, denn du, o Jungfrau, zu Bethlehem geboren hast, und bitten um die Frucht des Geheimnisses, Nämlich um den wahren Geist der Armut. Wir opfern dir auf, o oh göttliches Kind Jesus, dieses dritte Gesetzchen zu Ehren deiner heiligen Geburt und bitten dich durch dieses Geheimnis und die Fürsprache deiner heiligsten Mutter um die Losschälung von den Gütern der Welt, um die Liebe zur Armut und zu den Armen. Paternosta, qui voluntas tua in in terra. panem nostrum quotidianum da nobis hodie et imite nobis debita nostra, sicut et nos dimitlimus debitoribus nostris et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nomis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria, Patria, et Filio, et Spiritui Sancto, sicud erat in principio, et nunc et semper, in saecula saeculorum. Amen. Domine Jesu, dimite nobis debita nostra, salvanos ab igne inferiori, perduc in celum omnes animas, presertim eas, que misericordie tue maxime indigent. Amen. Wir beten das vierte freundreiche Geheimnis, denn Du, Jungfrau im Tempel, aufgeopfert hast, und bitten um die Frucht des Geheimnisses, nämlich um eine vollkommene Reinheit des Leibes und der Seele. Wir opfern Dir auf, Herr Jesus, dieses vierte Gesetzchen zu ehren, Deiner Darstellung im Tempel durch die Hände Mariens und bitten dich durch dieses Geheimnis, um die Fürsprache deiner heiligsten Mutter, um die Gabe der Weisheit und der Reinheit des Herzens und des Leibes. Pater Nostra, es in celis sanctificetur nomen tuum adveniat ad regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in celuet in terra. Panem Nostrum quotidianum da nobis hodie et imite nobis debita nostra. Sicut et nos timitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesu, dimite nobis debita nostra, salva nos ab igne inferiori, perduc in celum omnes animas preciatim eas, quem misericordiae tuae maxime indicent. Amen. Wir beten das fünfte freuenreiche Geheimnis, denn du, Jungfrau, im Tempel wiedergefunden hast, und bitten dabei um die Frucht des Geheimnisses, nämlich um eine wahre Bekehrung, und dass wir immer Jesus Christus suchen und ihm nachfolgen. Wir opfern dir auf, Herr Jesus, dieses fünfte Gesetzchen zu Ehren deiner Wiederauffindung durch Maria inmitten der Gelehrten, nachdem sie dich verloren hatte, und bitten dich durch dieses Geheimnis und die Fürsprache deiner heiligsten Mutter um unsere Bekehrung und diejenige der Sünder, die in ihr glauben, Trennung und Unglauben leben. Pater Noster, qui in Celis sanctificetur nomen tum ad veniat regnum tum, fiat voluntas tua, sicud in Celo et in Terra. Panem nostrum quotidianum da nobis odie, et imite nobis debita nostra, sicud et nos timitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, Ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus Tecum, benedicta tui mulieribus e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, e benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et sempre et in saecula saeculorum. Amen. Domine Iesu, dimite nobis debita nostra, salva nos ab igne inferiori, perduc in celum omnes animas presiatim eas, quem misericordia tue maxime indicent. Amen. Sancte Michael ac Angele defende nos in preulio contra nequitiam et insidias diabore est subresidium. Impare dili Deo sublice este tuque princeps minitia cedestis, sata Marios que spiritus maninios, quiet peditionem animarum per vacanto in mundo, divine virtute, in fernum detrude. Amen. Heiliger Josef, bitte für uns. Heiliger Clemens Maria Hofbauer, bitte für uns. Heiliger Florian, bitte für uns. Heiliger Rupertus, bitte für uns. Heiliger Georg, bitte für uns. Heilige Hemma, bitte für uns. Alle Heiligen des Himmels, bittet für uns. Ihr Heiligen Schutzengel, wachet über uns. In nomine patris et fili et spiritus sancti. Amen. Gelobt sei Jesus Christus und Maria in Ewigkeit. Amen.